Piring mangkin. Semangat, semangat, semangat. Iya. Mantap, luar biasa ini. Nggak boleh pakai sandal, sayang. Jangan masalah sakit semuanya. Jangan dicampurin ini dulu, sampai di utara, jangan dicampurin, masuk, masuk. Kembali ke utara, jangan dicampurin dulu, Banjar Dewa. Ya. Jagi rauh. Malih pisan mangkin ampura Betara, malih jebos sampun serah terima, jeroné ngunut Betara sapunika. Semua. Inggih sampun, puspa atau sekar kuning, lungsur pasaksi, majeng Ida Sang Hyang Siwa. Inggih sampun. Kalanturan Ratu pidangan awar nglungsur, titiang nunas ring pecalang duéné sareng papat, mangda wénten nglungsur sesari pacang batu kekon. Serah terima dumun ring Rama, ring Jero Dekan, ring Jero Betara Sakti Medang Kumulon. Yén sampun serah terima, raris pamundut saking Bangli mangda ngambilin pamundut saking Jawi. Mamargi dumun nggih. Niki bakti duéné ambil dumun, lungsur dumun nggih. Niki nang Habis iki. Amit, nggih. Kalah. Susah. Ya kan hijau, ah. Dia dapat. Daripada gini. Sampun jenek dumuspan Ratu, disampun Ida Betara nglintang wau tedunang dumuspan. Malih pisan titiang matur ring tangguran duéné sampun tangkat mararian. Dari sampun puspa. Pangiring sami, titiang nglantarang atur dané Jero Gedé Kehen, sané jagi pacang munggah iriki ring Geroang Agung, gumanti pacang pamundut sami, sané nénten mundut bedawan, sampunang Ratu munggah ring gedong. Lagi dah ini. Yang pengiring ke barat dulu, pengiringnya ke barat dulu semua. Langsung ke barat. Tolong dikasih jalan, tolong dikasih jalan. Ya, misalnya berisi dulu. Pengiringnya ke barat dulu. Ya. Betara Pangula Majapahit Nusantara. Mangda jati-jati suwita. Mangda kasidan laku karisidaning don lipak rojina. Mangda sarwa kerani tangkal. Roaning Gupita Raja. Luar biasa. Sekarang tempat istana. Ini malih. Ini malih jebos, lagu gitu. Ya, makada.